trozos. Sí, más de 150 incidencias por caída de árboles, de ramas, incluso mobiliario urbano o placas solares que han salido volando. Una de las zonas más afectadas es justo donde nos encontramos, en Gelbes. Fijaos cómo ha quedado este árbol arrancado completamente de cuajo, ha caído sobre el muro de esta vivienda y ha ido a estamparse contra el tejado. Los operarios han ido aliviando algunas ramas porque corría el riesgo incluso de desprenderse. Pero es que si miramos en toda la calle lo que vemos es lo mismo, árboles arrancados de cuajo. Hablan los vecinos de una especie de tornado a las 7:30 de la mañana, un fuerte viento con lluvia que arrastraba todo a su paso. Como bien decíais, hay 5 personas heridas, aunque son leves, pero los daños materiales son cuantiosos.